Just to interrupt, so maybe the second topic was what is practice. So maybe some Japanese don't understand what is practice. So let's just I will explain, and then we can continue what we're talking. プラクティスについてもう少し定義をこう明確にしてから次のトピックに行きたいと思うので。So, okay, practice, I think most of English speakers understand. But interesting thing is we cannot translate into Japanese, I think. So if you translate, it will be, I think, yeah, shuren or renshu or shugyo or tanren. I like tanren. Yeah. So, yeah, I can't translate that because it's in Japanese. So when I translate back to English, it will be kind of training or hard training, but training in kind of religious or like exercise kind of thing or religious training. プラクティスという言葉は日本語になかなか変換できない難しい概念の単語だと、私は思っています。で、もし無理やり通訳するとしたら修練とか鍛錬とか修行とかそういう言葉が当てはまると思うんですが、修行にしろ鍛錬にしろ何かこう宗教的にちょっと自分に負荷を課すとかそういう意味合いになってくるので、なかなかこう私たちの言っているプラクティスとは少し違った意味合いになってしまっています。So practice, if I translate in Japanese, I would say something that you do every day, or it could be every week. To be yourself, to develop yourself, not as kind of studying. It's because we say practice for research, or if you're an artist, they will ask, okay, what practice you do, instead of what do you do. And in the British English, they say general practice, which is GP is it's a doctor. You find it anywhere, local people. So local doctors, they say general practice. So I didn't really understand when I came here, what does it mean general practice? Because they practicing every day, as I understand. So that's a practice. And so it's much lighter, meaning I wanted to introduce this practice in Japanese language. So it's not like a hard work, like a training, but it's not like a light work, like Japanese English practice. 日本語に訳すとしたら、毎日こう自分であるためにやる活動であったり、自己成長のためにやる活動であったりします。ただそれはやはり勉強をするという意味とは違っていて、例えば、アーティスト活動だったら、毎日何をやっているんですか？アーティストとしてあるために毎日何をやっているんですか？という質問も、What practice you do というふうに、practice という単語を使って質問しますし、あとイギリスの、地元のお医者さんも、一般的なジェネラルプラクティス、訳すと一般的なプラクティスっていう風になるんですが、その毎日こう地域に根ざした人々が毎日やるようなことで不調が起こることを診断する場所として、ホスピタルっていう単語を使わずに、ジェネラルプラクティスっていう言葉を使っています。なので、何かこう日本語にはない概念です。で、自分でこう説明するとしたら、こうものすごい修行とか、こう何かものすごいハードワークを体に課すっていう意味合いの修行でもないし、日本語でよく言われる何かこう練習するような意味合いで使われるプラクティスのような軽い意味合いでもない。その中間をいく、定義が私が思うプラクティスっていうふうに、ここで思っています。Well, Howard, my tutor from St. Martin's here, he was saying on the chat, I think what you mean is it's a discipline. 私の教授、セントマーティンの、チューターは、ディスプリン、規則がプラクティスとすごい似たような単語ではないかというふうにチャットで言っています。Okay, so pass to Hidemi-san again, and especially wanted you to talk about the university students, whether they, what kind of purpose that they come into the university. Often we talk about, students, and
what do you feel about this after we talking about practice? Are they practicing or are they studying just for the sake of getting the job, or what do you think? 秀美さんに聞きたいのは、日本の大学生を教えている、大学教授として教えている秀美さんに、日本の大学生はプラクティスを毎日しているのか、それとも大学で勉強、スタディの方をしているのかっていうところにすごい興味があります。Yes. Of course, university is the place to study or research, or of course, we are teaching art, so which is also including the practice a lot. And the students, there's many different students, of course, but I can divide students into two types. One is they really have a purpose or a goal, and they come to university to achieve this goal or purpose. And the tool for them were art or design, because they came to art and design university. そうですね。私が教えている中で、大学はやっぱり美術を教える大学にいるので、たくさんプラクティスもするし、勉強もします。スタディもします。ただ、たくさん生徒がいる中で、2つカテゴリーに分けられると私は考えていまして、で、1つは、しっかりとした目標を持っていること。で、その自分の目標に向かって、アートとかデザインというようなものを一つの手段としてその目的を叶えるために使っている生徒がいると思います。And one another is the students who also has a purpose, or I should say maybe reason to come to university. Yeah, I should say reason, not purpose or goal. They have a reason to come to university. And this reason is all the same. They always say, I came here to study art or design. At the same time, they say, and I have to graduate this university to achieve my life. 一方の生徒のタイプはゴールとか目的ではなく理由を持って、この学校に来ている生徒がいると考えています。で、その理由っていうのはかなり同じものであって、まずアートとデザインを学びに来たっていう理由が一つあるのと、もう一つの理由はアートとデザインを学んで、その卒業を目的にこの大学に入ったというような生徒がいると思います。So their goal is the same. First goal is to graduate university, and the second goal is to get good job, and that's it. つまり彼らのゴールをまとめて言うと、まず一つ目は卒業をすること、そしてその卒業した先にあるいい仕事を得るためにその卒業を求めているというようなことが言えると思います。And sometimes I ask to such a students, like, so why you need to graduate university? If you have if you want to do art, actually, it's not necessary to graduate art university, because if you say, like I'm an artist and create art pieces and exhibit it somewhere else and also selling it, and then you can achieve your goal. The university is a little bit different. University is, of course, which is seeking art and design, and this goal is not create the art pieces. なので私はそのような生徒に対して、その卒業とか、就職を目的にしている生徒に対してたまに質問します。なんでこの学校にいるのと。で、彼らはアーティストになると答えるのですが、アーティストになるためには、この大学にいなくてもいいんじゃないかっていうふうに私は疑問を覚えるわけですね。というのも、大学はもちろんアートやデザインを探求する場でもあるんですが、ただ作品を作って終わり、そしてというような場所ではないと私は思っているからで。
Yes, university art or design university is more like digging the art and the design. For example, if the student who want to be an artist, but at the same time, if they have something to explain already, they can just create something and being artist. They don't need to come to university. But if they still have something they don't know and they want to dig their self, university somehow helps them, because university is a place to research, or how should I say, digging the depths of the creator, or depths of creator. そうですね。それで、私は、美術大学、デザインとかアート大学を、自分のこのクリエイターとしての器を掘り下げる場所として捉えています。で、例えば、もう彼らが何か世の中に対して表現したいものを持っている場合は、それはもう自分で大学に来て学ばなくても、作品を作ってそれを世の中に発信できることができるわけで、大学に彼らがいるという意味は、結局大学を通じて彼らが本当にやりたいことを掘り下げて、そしてクリエイターとしての器を広げる、そういった意味があると私は思っています。Digging the creativity, the art university is a really good place, because there's many friends and many teachers to talk or discuss about different things. And also there's a library and many creators who's already kind of fighting or maybe practicing to create or digging their expression. So university is quite a good place to be. And so this is the place for study. But sometimes I face to the students who don't want to study, who just want to create their own color, their own expression. And when I try to communicate with the students and try to advise how to dig in their expression, but they just run away from my words, because they want to do what they want to do. So that type of people, I think, don't need to come to university, but they anyway come. So I ask them, why you come to university? Then they say the reason, because I need a graduation degree. そうですね。例えば美術大学にはたくさんの教授や先生、チューター、そして学友がいます。で、彼らとその対話を通じることで、アーティスト、クリエイターとしての資質を掘り下げることにつながりますし、図書館に行けば、たくさんの文献との対話を通じて自分のクリエイターとしての器を掘り下げることもできます。なので、大学でクリエイターは、毎日戦っている、つまりプラクティスをしていると思っていて、で、それから美術大学はとてもこの勉学をするにも、そしてプラクティスをするにもいい場所だなと思っています。ただ、やはりこの後者のタイプ、理由を求めて、卒業、そしていい仕事を手に入れる。で、を目的にした生徒たちは自分の色彩やそして表現方法を追求しているので、大学のその本質のところに触れられていないと感じています。で、私はその本質を触れさせてあげようと、よくアドバイスをするのですが、彼らは私のアドバイスから結構その目を背けたりしていて、っていうケースがあって、で、彼らとすごい対話をするときに私が気づいたことは、彼らはやはり理由を求めに大学に入学しているという共通点があるということを私は発見しました。